Shalom Elohim bala menyadi. Puji Tuhan kitai betemu baru dalam belajar ke jaku Tuhan ari Bup Kudus iya nya malam tu siri ke 37. Nya alai ditu menyadi aku deka madah kitai siri 37, 38, 39 teka datai tu aku deka mai kitai dalam renungan aaa reti ari Krismas ke kitai orang Kristian. Nya alai sebedau nya lagi menyadi aku aku ngasuh aaa uchu aku dua iku mai kitai lagu siti dulu. Diatu aku nyerah agi sida iya. Malam sunyi senyap Bintang-bintang cemerlang Terdengar suara Bawa kabar senang Yesus Juru Selamat lahir di Betlehem. Yesus Juru Selamat lahir di Betlehem. Malam sunyi senyap Bintang-bintang cemerlang Terdengar suara Bawa kabar senang Yesus Juru Selamat Lahir di Betlehem Yesus Juru Selamat lahir di Betlehem. Yesus Juru Selamat lahir di Betlehem. Yesus Juru Selamat lahir di Betlehem. Terima kasih ngagai Rebecca enggau Isaiah. Terima kasih mega ngagai technician kitai nya menya anak ku Joshua. Munyi ku ku madah tadi bala menyadi kitai datai ba siri ke 37. Lalu dalam siri 37 tu menyadi aku deka mai kitai aaa meda renungan pasal hari Krismas. Nama reti hari Krismas ke kitai orang Kristian. Nya alai tajuk ke dipilih ku malam tu iya nya Nadai alai endur Jesus ada. Nadai alai endur Jesus ada. Nya alai hari nya bala menyadi aku deka mai kitai merening ngagai Bup Kudus iya nya ari Luke, ari Luke bagi dua ayat satu sampai tujuh. Au. Luke bagi dua ayat satu sampai tujuh. Munyi tu ku bacha iya bala menyadi. Lebuh maya nya, Raja Besai Augustus meri atur ngasuh semua orang di serata dunya ngerejister nama sediri. Tu keterubah iya pengawa ngitung tubuh dikereja. Pengawa tu dikereja lebuh Korinius nyadi gavnor di menua Siria. Semua orang lalu mansang ngagai nengeri sida iya empu ngerejister nama diri. Ayat empat, Josep mega bejalai ari negeri Nasaret di menua Galili ngagai menua Judea, ngagai negeri David ti dikumbai Betlehem, laban iya ari peturun David. Iya mansang ngerejister nama diri sama enggau Maria ke betunang enggau iya, ke benung betubuh bisi. Lebuh seduai iya di Betlehem, Maria pun nyau chukup bulan alai beranak. Iya lalu ngadaka anak tuai iya, mendung anak mit nya ngena kain, lalu ngalika iya dalam dulang, laban sida nadai endur dalam rumah tumpang. Nadai endur dalam rumah tumpang. Nya alai nya bachai tadi menyadi. Nya alai ditu tadi kitai ninga. Au. Iya nya maya tu suba Jerusalem di baruh pegai orang bansa Roma. Nyadi orang Roma tu sida iya deka ngasuh semua orang ke di baruh sida iya deka nama nya ka ngitung tubuh ataupun dikumbai kitai diatu banci. Au sida deka meda berapa mayuh ke orang di baruh jagan. Bansa Roma. Nya alai Gavnor sida Augustus deka ngasuh sida iya semua ngerejister nama sida iya lalu semua pulai ngagai nengeri ti alai sida iya asal sida iya. Baka Joseph tu tadi enggau enggau tunang iya laban Joseph tu tadi ari keturunan David lalu David tu menua iya iya nya Raja Daud menua iya Bethlehem di Judea. Nya alai Joseph mai tunang iya ngagai menua Bethlehem di Judea. Nya alai maya seduai datai dia, au dia tunang itu tadi lalu datai pa iya ke ka ngadaka anak. Lalu seduai ngiga dini endur seduai ngadaka anak. Tang meh enda mukai-mukai nadai bisi tempat endur seduai iya. Maya seduai iya ngagai rumah tumpang, rumah tumpang enda ulih endur seduai iya. Bulih jadi rumah tumpang nya semua dah penuh. Au. Nya alai tu meh cherita maya Yesus diada ke suba. Nyadi maya orang ngerejister nama ba menua Bethlehem nya, mayuh-mayuh orang dia laban semua orang ke empu nengeri asal Judea ataupun asal Bethlehem semua pulai ngagai Bethlehem. Au, ukai mina orang aja mayuh, tang mega pemesai-pemesai bansa Roma mega mayuh datai dia. Lalu reti nya tadi ba menua Bethlehem maya nya rami, pesta ataupun perayaan. Apa agi da laban terubah ke ngerejister laban ngerejister nama tu iya nya keterubah digaga bansa Roma. Au iya keterubah digaga bansa Roma. Lalu mayuh-mayuh orang dia. Nya alai laban orang mayuh dia au tentu rami. Mensia chukup mayuh au bebeli ke utai au meda pengerami. Tang sebedau nya menyadi, sida orang Jews nemu laban ba hari nya bisi ditulis dalam Mika bagi 2 ayat 5 ataupun enti kita macha iya dalam Matthew, orang Jews nemu di menua Bethlehem deka diadaka anak siku ti dikumbai nama Jesus ke penyelamat dunya ataupun dikumbai sida iya Raja Jews, Raja Judah. Sida nemu, orang semua orang orang Jews dia nemu ari nya, tang sida iya enda ambi kisah. Nama kebuah? Laban sida iya gago meh nya, laban sida iya sibuk. Sibuk bebeli ke utai, sibuk nama ku kitai nya rami. Nadai orang ingatka hari nya ataupun orang enda ambi berat tentang hari nya. Nya alai orang enda nemu maya Jesus ka diadaka di Bethlehem. Nadai orang nemu maya Jesus datai ngagai Bethlehem malam nya. Lalu mena mukai-mukai mega laban David mai bini iya ataupun tunang iya datai ba Bethlehem, dia meh tunang iya Maria lalu ngasaika diri empu ka beranak. Laban baka nya, seduai iya ngiga rumah tumpang. Tang rumah tumpang nadai endur seduai diau. Nya meh reti iya menyadi au. Laban pengerami au pesta perayaan ti besai nadai orang nemu Jesus datai ngagai Jerusalem ataupun ngagai Bethlehem malam nya. Aku nyau ngingatka kitai orang Kristian menyadi. Tiap-tiap hari Krismas mayuh ari kitai ukai semua mayuh ari kitai anggap ke nya siti perayaan au ti ngasuh kitai nama nya gaga. Nya alai maya perayaan nya kitai meda mayuh orang Kati baka diatu nadai ku enggau meh laban covid oh laban covid 19 nadai jarang kitai meda orang nama nya beduyun-duyun ngalu ngagai mall bebeli ke utai. Tang sebedau tu suba menyadi kitai meda orang chukup gagau oh bebeli ke utai kena Christmas. Bebeli ke utai kena ngias rumah sida iya lansei ke baru, sofa ke baru au ngatur rumah ti manah awakka nyamai no no pengabang datai. Okay. Pia mega bebeli ke utai nama utai ke patut dipanduk kitai kena nyamu pengabang kitai. Au kitai irau pasal nya au kitai irau tang sedih iya menyadi kitai kelalu irau laban nama keramaian ataupun perayaan kitai enda ngingat ke nama reti hari nya ke kitai. Au kitai enda ningat ke nama reti nya hari nya ke kitai. Au sepatut iya menyadi Hari Krismas nyadi ukai mina kitai ngeramika perayaan munyi ku utai ataupun kitai celebrate Krismas enggau ngabang enggau nama ku kitai nya menghiaska rumah. Lebih ari nya menyadi sepatut iya hari Krismas tu menyadi nya meh alai kitai kelimpah ari kitai ke ngias rumah menyadi nadai salah kelimpah ari kitai ke. Nerima pengabang tang kitai anang enda ingat tu meh hari Tuhan Yesus ada. Kitai patut ngingatka hari tu. Kitai patut bebasaka hari tu. Kitai patut patut kitai bisi nama nya ko kitai nya bisi uhh awak ti nyembah iya, ti sembahyang ngagai iya, meri terima kasih ngagai iya. Au laban iya ke di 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 nama nya diramika kitai, dirayaka kitai. Au Tuhan Jesus. Ukai kitai ukai reti nya kitai Krismas mina nerima pengabang enggau bias ke rumah aja. Tang kitai patut bebasaka Tuhan Jesus, nyembah iya, meri terima kasih ngagai iya laban hari Krismas tu mih iya datai ngagai kitai au nyadi Manyema nya nyadi Raja kitai lalu nyadika Penyelamat kitai ari kuasa dosa. Au nya keterubah. Kedua iya, ngagai kitai orang Kristian mega. Kadang-kadang kitai selalu kelalu sibuk sekeda ari kitai au. Sibuk ari aktiviti gereja. Nadai salah menyadi. Kitai patut bisi aktiviti gereja terlebih agi caroling. Au laban ari kitai caroling, caroling tu tadi kitai meri siti saksi ngagai orang ke apin nemu iya. Tang enti utai nya kelalu digaga kitai, au kelalu diaga gaga kitai ke caroling aja, nya alai kadang-kadang kitai enda nemu lalu enda enda nama nya enda Enda ingat ke sapa ke diperaya diraya ke kitai. Au kitai nadai time nadai masa kitai ngagai iya. Aku bisi ninga sekali cherita ari gerija sida madah ngagai aku baka tu, Apu pastor kami pama meh kami suba kereling start ari pun bulan 12 sampai ke ujung lelak sepi kami. Nyadi enti kitai Caroling lelak au ngasai ke beban nya ba kitai menyadi reti nya menyadi ukai reti Krismas nya deh. Au Krismas patut iya kitai ngelala sapa Jesus, kitai ngelala sapa orang empu birthday nya. Bisi siti cherita ka tusui ku ngagai kita menyadi. Nyadi bisi siku cherita, siti cherita iya ke diterima aku bisi anu mit nembiak siku umur 14 taun. Nyadi datai pa hari iya aaa nama nya celebrate birthday sida iya, birthday iya apai indai lalu gaga parti ke besai. Oh lebuh gaga ke anak iya birthday ataupun meraie ke kelahiran anak iya. Nya alai maya birthday, maya parti nya menyadi laban nya ke parti ke besai mayuh orang datai. Nya meh orang ke datai nya Chukup seronok enggau ngirup, makai, dancing au laban gaga ke hari perayaan nya. Tang tudah anak mit tu duduk di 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 nama nya di tempat dia duduk enda deh peduli ke orang. Au laban orang sibuk ngirup, sibuk berandau, sibuk dancing au tang anak mit tu enda deh peduli ke sida iya. Nya alai meda baka nya anak mit tu nyabak. Bisi enda tulis siku ngagai iya lapa deh nyabak dedum. Ku iya patut iya ke hari tu hari pengada aku. Tang sida iya ke nyu enda peduli ke aku nyu sida iya ke ngerami diri empu makai betundi semua ti ke nya tang aku enda peduli ke orang. Baka nya menyadi. Hari Christmas tu sapa empu birthday. Kadang kitai kelalu sibuk menyadi au kelalu sibuk menyuku madah tadi activities kelalu mayuh au kitai enda ingat. Ke Jesus. Kitai nadai ngagai Iya. Kitai ngagai nadai ngagai nyembah Iya. Nadai muji Iya. Au nadai nama nya ngelantangka ati Iya, iya nya ari kitai ke nyembah Iya. Sepatut menyadi munyi ku aku madah nadai salah kitai nitihka aktivitis gerija tang enti nyu kelalu menyadi au nyu kelalu kitai nyu enda ingat ke Nama reti Hari Krismas ke kitai? Iya nya hari pengada Tuhan Jesus ti patut disembah kitai, patut dipuji kitai, patut di nama diketengahka kitai. Ari nya tadi mega kitai meda cherita. Maya Joseph mai anak tu ngagai motel ataupun rumah tumpang, dia orang empu rumah tumpang tu madah, oh nadai, mupuk kita nadai endur diau ditu. Menyadi, enti orang ke empu rumah tumpang nya nemu sapa orang ke dibai Joseph malam nya menyadi, tentu iya nesal laban iya enda ngasuh iya diau ba rumah tumpang iya. Sapa orang nya tadi menyadi, iya ke dibai Joseph nya? Iya nya Raja Judah, penyelamat Orang di dunya ditu, au penyelamat dunya ti datai, tang iya enda ngasuh iya diau ba rumah tumpang iya. Baka nya kitai menyadi, kadang-kadang kitai. Kelalu nama nya tadi kalu nadai hari, nadai nama nya nadai awak kitai nerima Jesus, ngasuh Jesus enggau kitai. Nadai hari kitai, kitai kelalu sibuk. Au nya alai maya udah Krismas au kitai nadai bisi kesan ba kitai nama reti hari Krismas nya. Sepatut iya menyadi Krismas tu enti nitihka lagu siti lagu orang putih. Krismas ukai Krismas menyadi enti Jesus enda ada ba kitai. Enti Reti Krismas nya nadai meri reti ke kitai. Au, nya alai orang rumah tumpang ti enda ngasuh diau dia laban iya enda nemu sapa nya. Nya alai ngagai kitai nya kitai patut nemu nama reti hari Krismas ke kitai iya nya hari Jesus datai nyadi ke raja kitai, nyadi ku juruselamat kitai awak kitai ke orang bedosa tu menyadi enda ditinggang ulih penusah. Au enda ditunggang ulih penusah. Nya alai kitai meda Jesus tadi. Lalu iya laban nadai endur diau, Josep mai bini tunang iya tetemuka rumah jelu ataupun rumah sapi ko kitai. Iya ga petang dia meh alai Maria ngadaka Jesus. Ti dibacha kitai tadi lalu anak mit nya dibendung iya lalu digalika ba dulang. Sedih menyadi. Jesus ada ba langkau sapi. Aku ngasaika kumpu menyadi aku ada di rumah hospital, Lau King Ho Hospital, Lau King Ho Hospital Sibu. Aku pechaya semua kita mega ada meruan jai-jai pun ba rumah ataupun ba langkau kebun kita empu. Au nyana nya menyadi. Tang ditu Jesus ada ba langkau sapi, langkau jelu. Nama kebuah? Laban nadai endur iya ada. Nadai endur iya diau. Nyadi ba hari Krismas tu, dini endur Jesus ada ba kitai orang Kristian nyadi? Agi kitai ngasuh iya diau ba ba bansa sapi menyadi? Agi kitai ngasuh iya diau ba bansa sapi? Enda menyadi. Sepatut iya kitai hari Krismas tu menyadi, Jesus ada ba ati kitai. Ada ba ati kitai. Au awakka kitai menyadi nyadi orang Kristian ti bisi Jesus ba kitai. Nya alai kebuah kitai ngerayaka Hari Krismas tu. Anang ngasuh Jesus diau ba langkau sapi agi menyadi. Awakka Jesus diau ada dalam ati kitai. Tu ke ku aku menyadi. Nama reti Hari Krismas? Au keterubah iya munyi ku madah kitai tadi ukai kitai mina nama nya ku kitai ngeramika perayaan Krismas. Taun demi taun nadai bisi berubah. Kedua, anang kitai kelalu sibuk laban aktiviti kitai. Nadai salah ke menyadi au kitai ke kereling semua tang ti kelalu lebih aktiviti gereja ke kitai, kitai pun enda nyau reti hari Krismas nya ba kitai. Nama reti Yesus datai ba kitai. Au ketiga iya au nadai endur iya diau laban kitai kelalu sibuk kitai nadai masa untuk iya. Yang keempat, Kingatka menyadi, Jesus patut ada lalu diau ba kitai. Nya mereti Krismas ke kitai menyadi au. Jesus patut ada diau dalam kitai. Au, nya alai munyi ke ku madah tadi tajuk kitai dini endur Jesus ada meh hari Krismas tu. Ingat menyadi, anang ngasuh kesibukan kitai enda ingatka reti nya. Anang ngasuh kelalu mayuh aktivitis kitai enda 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 nemu enda ingatka reti nya. Au, anang ngasuh kitai kelalu nama nya ko kitai nya tadi enda ngelala maya reti hari Krismas. Baka orang ke empu rumah tumpang tu, iya enda enda mereti, iya enda nemu Jesus datai ba iya. Nyadi kitai patut nemu Jesus datai hari Krismas nya jadi au awak laban iya ka nama? Iya ka diau dalam kitai. Iya ka ada dalam pengidup kitai. Nya alai bala menyadi nya meh reti Krismas ke ka bai ku agi kitai keterubah tu. Lalu dalam siri 28 29 mega aku ka nampung nama nya reti hari Krismas ngagai kitai orang Kristian. Au awak kitai menyadi enda miss au enda ketinggalan berekat hari Krismas tu ke kitai. Tiap-tiap taun kitai bisi hari Krismas nyadi nadai guna kitai mina kitai bisi Krismas tang utai nya nadai meri reti ke kitai. Tang awak ke Krismas tu menyadi betul-betul meri reti ke kitai. Ingat ke Emmanuel iya enggau kitai. Jesus bisi dalam kitai. Jesus ada ba pengidup kitai. Au awak ke kitai nyadi orang Kristian ke menyana ti nitih ke iya. Puji Tuhan. Sampi kitai. Allah Taala ke Apai kami terima kasih Tuhan ke ajar nuan. Terima kasih Allah Taala kami deka meraya ke hari Krismas ke datai. Tuhan, awak ke kami nemu nama reti nya ke kami Allah Taala. Nama reti kesan nya ba pengidup kami orang Kristian. Ditu dua anak udah Tuhan ngajar kami ari jaku nuan. Patut iya Christmas tu Tuhan ukai nuan agi diau ba bansa sapi, degali ba dulang. Tang nuan patut Allah Taala bisi dalam kami, dalam pengidup kami Allah Taala. Orang ke Kristian nya meh reti hari Christmas ke kami Tuhan. Laban nuan diau enggau kami, enggau kami. Emmanuel. Terima kasih Apai. Laban tu Tuhan pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.